Lakha Kresi, Langpher constituency angkang Hojai district ahoy along kido klurdunga habar lapen barelong arong along kedamtang arkoini pioneer keberni MP Horen Singh Be kahumridam. MP Horen Singh Be kahumridam along PWD board chairman Longki Be Bokalia municipal board chairman Hem Singh Teron BJP East Karbi Anglong Kongchunbang Keshap Timong Abaring BDC chairman Mohon Kathar lapen ward commissioner atuk Chetongdun. Bangso ka humrida mahud klurdunga hawarara ratum chingrung si haladaga hawara long kisung ke boyalam ke doan MP Horen Singh beaphan jethandun pen alang litum kisung ke boy ke doan kape jokpon jeaphan MP Horen Singh behin pen lamchak chipi dekan. Jasime Tovar Mesen ki juna langpen chenglo kilun ke kana hongjai ke mesen ke pathua klam community hall lapen miri hing longlea pata lapen medical sub center ahem cheklojon trokbong nang papling pipo pusi kludung hawar lapen barelong arong arara tuma phan lamchak chipitekan bang pen dakrat pen cingki cithan si dakrat atum itu kisung alam tamang thalo lakki juna lang ave apen rat pen kacing wai cing sayi la puson dot be bor be bara hem ta ave pen dak ari sumaratum ke pathu hin dame football punon kaplet cricket punon kapathu dia so alom tamta miu kali dailam dolo pen dak sub center do medical sub center ta doktor nurse rangwe la so se kan pen tuata henu ola kasida bang pen ni ha chini et pen si nilihin pen dak arat atum han nili cakang loje field development phan nili lak dipikang apen open stage aphan neli lak trok pilo apen community hall of hana bangke 12 lakh pilo son thak thak ring wel bangke 12 talo 18 lakh lo la sobang nili pipono lapen towara bang 5 kilometer andak sisi block bewas block extension of han bang ben apen masih estimate paselam ipan nili order people la hello dak kedua rat atumbang dak ahoy adui kedua rat on arideng kota welang pus tame Karbi Anglong Autonomous Council tim Karbi Anglong alida Dr. Tuliram dong hang alang hihin pen ke aprang pen si decision PLO je Karbi Anglong arat la ahoy adui long kedua rat on ke akri joy pen kota ron ponji pula pen non ron pom nom lo lak ni so selo non ke ron pontang tema Karbi Anglong ke angkang te u masih men pacetang tek te de lo la sinili pulo ningkan polisi dulang la tim Karbi Anglong sarkar ke la songbong ta corona ningkan hini chodelo searai bosor baksi dolang itum kam ke klaim awar cycle sila arai bosor ang mong tame nang tum teklong lo Karbi Anglong RJ kapacela rason ke rata menang teklong la hakhi dolo Volongko maji pen Velson terang Karbi Anglong